Himas karsel ngunyan ang tulong personang ini makalis na madakop sa pigkasar na bypass operation kan otoridad sa Porok 2 Barangay 33 Legazpi City alas 5:26 kasudmang hapon. Pigbistoan mga suspetsado na sinda Elmer Blanca, 45 anyos, soltero, construction worker, drug den maintainer. John Lawrence Neo, 24 anyos, soltero, warang trabaho, drug den visitor. Asin Jevon Brumahon, 25 anyos, warang trabaho, drug den visitor. Na enterong residente kana unang bita na lugar. Nakuha sa posisyon kan mga sospek, an poko mas o menos 19 gramo ng pigtutubo na shabu na pigkakarkulong nagkakantidad din poko mas o menos 130,000 pesos. Basado sa impormasyon, dati nang nakulong sa Bilibid National Prison sa kasong may relasyon sa droga ang drug den maintainer na si Elmer. Alakid na kalaya ini. Magigiramduman man sa parehong bulan, kanakaaging 2022, na aresto man ang ina kay nihuli sa pagpapalakop nin ilegal na droga. Asin ngunya nasa Women's Correctional na, asin nahatulan nin habang buhay na pagkakakulong. Dito man pong voluntary drug testing kang mga akusado, nagpahiling man po base sa resulta na positive sinda sa paggamit ki shabu. Naaresto ang mga sospek sa pinagsararong pwersa kan Philippine Drugs Enforcement Agency o PDEA Albay, asan kan Legazpi City Police Station. Sa presente, nasa kusuriya kan PDEA Bicol ang mga sospek para sa magkakanigong disposisyon. Mahampang ang mga ini sa kasong pagbargas sa Acta Republica 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kora po duman na nanlaban. Bako parehas ka itong mga aligasyon na nakulugan. In fact, pina-medical examination ta po ini kaiba ang sa indang mga paryentes. So, ngunyan milang po ito ginibo na nagpa-medical kami, nakaiba ang sa indang mga pamilya. So, from there, according duman sa physician na nag-examine sa inda, although nagreseta po ito king mga bulong, pero po itong gasgas na sediton man lang aning gasgas, baho man po ito bunga kag operasyon. Kasi self-inflicted po ito, and according duman sa sarong akusado, itong lugad niya nangyari bago pa man so operation. Mientras tanto, liwat na nagtaunin pagirumduman ng otoridad sa publiko na rayuan sa dire sa impluensya ng illegal na droga, tangani day maraot ang buhay asin ang pamilya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Perbasena.